La mejor manera de identificar a un ser sin evolución simplemente es observar cómo reacciona ante quien no se parece a él, no piensa como él y no vive como él. Si su primera respuesta es el juicio, el miedo o la agresividad, es porque aún vive desde el instinto primitivo. Aprender a silenciar ese impulso cavernícola que desconfía de lo desconocido, eso es evolución. Ser amables requiere de esfuerzo, de conciencia, porque la empatía y la compasión son los estados evolucionados de un ser. Pero hoy tristemente muchos confunden crueldad con poder. Ven la bondad como debilidad y a los vulnerables como peldaños para escalar. Sin embargo, quien elige la crueldad ha fallado la primera prueba de una sociedad avanzada. No ha obligado a su mente a evolucionar. No ha creado nuevos caminos para superar el miedo y por eso su pensamiento carece de imaginación y de creatividad, de eso que a las personas verdaderamente bondadosas les sobra. Porque sí, las personas más bondadosas suelen ser también las personas más inteligentes, las más valientes, las más libres. Y quizás el verdadero signo de inteligencia no es precisamente cuánto sabe, sino cuánto es capaz de amar, a pesar de todo, con dignidad, con empatía y con profundo respeto por la vida de los demás.